Pour votre plus grand plaisir, je vais vous déclamer un poème épique. Le cor. J'aime le son du cor le soir au fond des bois, soit qu'il chante les pleurs de la biche aux abois, ou l'adieu du chasseur que l'écho faible accueille et que le vent du nord porte de feuille en feuille. Que de fois seul dans l'ombre à minuit demeuré, j'ai souri de l'entendre et plus souvent pleuré. Car je croyais ouïr de ces bruits prophétiques qui précédaient la mort des paladins antiques. Ô montagne d'azur, ô pays adoré, roc de la Frasonna, cirque du Marboré, cascade qui tombait, des neiges entraînées, source gave, ruisseau, torrent des Pyrénées. Mont gelé et fleuri, trône des deux saisons, dont le front est de glace et le pied de gazon. C'est là qu'il faut s'asseoir, c'est là qu'il faut entendre les airs lointains d'un corps mélancolique et tendre. Souvent, un voyageur, lorsque l'air est sans bruit, de cette voix d'airain fait retentir la nuit. À ces chants cadencés autour de lui se mêle l'harmonieux grelot du jeune agneau qui bêle. Une biche attentive, au lieu de se cacher, se suspend immobile au sommet du rocher. Et la cascade unit dans une chute immense son éternelle plainte au chant de la romance. Hommes des chevaliers, revenez-vous encore? Est-ce vous qui parlez avec la voix du corps? Roncevaux, dans ta sombre vallée, l'ombre du grand Roland n'est donc pas consolée? Tous les preux étaient morts, mais aucun n'avait fui. Il reste seul debout, Olivier près de lui. L'Afrique sur les monts l'entoure et tremble encore. Roland, tu vas mourir, rends-toi, criait le mort. Tous tes pères sont couchés dans les eaux des torrents. Il rugit comme un tigre et dit, si je me rends, Africain, ce sera lorsque les Pyrénées, sur l'onde, avec leur corps, rouleront entraînés. Rends-toi donc, répond-il, ou meurs, car les voilà. Et du plus haut des monts, un grand rocher roula. Il bondit, il roula jusqu'au fond de l'abîme. Et de ses pins, dans l'onde, il vint briser la cime. Merci, cria Roland, tu m'as fait un chemin. Et jusqu'au pied des monts, le roulant de nuit. Le roc affermi comme un géant s'élance, et prêt à fuir, l'armée à ce seul pas balance. Tranquille cependant, Charlemagne et ses preux descendaient la montagne et se parlaient entre eux. À l'horizon déjà, par leurs eaux signalées, d'Euluse et d'Argelès se montraient les vallées. L'armée applaudissait, le luth du troubadour s'accordait pour chanter les saules de la Dour. Le vin français coulait dans la coupe étrangère, le soldat en riant parlait à la bergère. Roland les monts, tous passaient sans effort, assis nonchalamment sur un noir palefront. Marchait, revêtu de mousse violette, Turpin disait, tenant les saintes amulettes, sire, on voit dans le ciel des nuages de feu. Suspendez votre marche, il ne faut tenter Dieu. Par Monsieur Saint-Denis, certes ce sont des âmes qui passent dans les airs sur ces vapeurs de flammes. Deux éclairs ont reluit, puis deux autres encore. Ici l'on entendit le son lointain du corps. L'empereur, étonné, se jetant en arrière, suspend du destrier la marche aventurière. Entendez-vous, dit-il? Oui, ce sont des pasteurs, rappelant les troupeaux des hauteurs, répondit l'archevêque, ou la voix étouffée d'une Invert Obéron qui parle avec sa fée. Et l'empereur poursuit, mais son front soucieux est plus sombre et plus noir que l'orage des cieux. Il craint la trahison, et tandis qu'il y songe,
Le corps éclate et meurt, renaît et se prolonge. Malheur, c'est mon neveu. Malheur, car si Roland appelle à son secours, ce doit être en mourant. Arrière, chevalier, repassons la montagne. Tremble encore sous nos pieds, sol trompeur de l'Espagne. Sur le plus haut des monts s'arrêtent les chevaux. L'écume les blanchit, sous leurs pieds roncevaux. Les feux mourants du jour à peine se colorent, à l'horizon lointain fuit l'étendard du mort. Turpin, n'as-tu rien vu dans le fond du torrent? J'y vois deux chevaliers, l'un mort, l'autre expirant. Tous deux sont écrasés sous une roche noire, le plus fort dans sa main élève un corps d'ivoire. Son âme en s'exhalant nous appela deux fois. Dieu, que le son du corps est triste au fond des bois. Alfred de Vigny, poète romantique. Guess what? Cheval de sport de haut niveau. Frédéric, prince des poètes. À bientôt pour une nouvelle déclamation, car vous aimez ça.